Hey guys, Sniper Immortal Gaming here, and thank you all for subscribing. We are at 67 subscribers now. I really appreciate it, guys, and I love making video game content for you all. You know, thanks for the support, and everybody who's following me on this series, thank you as well. So today we'll continue the story for Demon Slayer. And in the last game we had some secret missions or secret demons unlocked, well, special mission. So we have this one in chapter 3 called Temple Haunter. There was also another one right here called Woodland Menace. So we're gonna do the Woodland Menace, then the Temple Haunter, and depending on how long the video is, I might even start chapter 4. Anyways, guys, remember to hit the like button, and for the newcomers, please subscribe or consider subscribing. I try to push out content on a daily basis. If not a daily basis, at least I'll have something every other day. Alright, guys, so it's the Woodland Menace, first special mission. Reports tell a demon appearing deep in the forest. The demon resembles a man but bears blade-like protrusions on both elbows that it wields as weapons. Rush to the scene and destroy it. Okay. Oh, you can actually choose. Oh. Alright, let's try out Urokodaki. Tanjiro. Guys, drop a comment and let me know what you think about this game. I think the story mode has way too many cutscenes, but I mean, for what it is, it's fine. I mean, if you don't really love the anime, then I wouldn't expect you to have this game, so. Alright, 19 hit combo, nice. Not that. Flying. Alright. Finish him! Perfect! Perfect! Because water can take the form
form or shape of anything. So it always adapts. B. Oh god. That was terrible. One reward panel unlocked for chapter 2. Alright, so let's do this one now. Let's try Nezuko with Urokodaki. I thought I was doing a good job. I got a B. Dead boy. Alright, I must get a better round now. That's it. There we go. That's what I'm talking about, man. Hey, that last game, there was a glitch or something. That wasn't a B. Alright, so we completed that. Alright, so that was quick enough. So alright, let's start chapter 4.死んだか。役にも立たない無能どもめ。Yo, why the bad guys always send out their goonies to fight? If you wanna get the job done, do it yourself. Since you're so strong, just go fight Tanjiro. Imaimashi Gakime. Izure shimatsu shite yaru. さあ、行こうか、ネズコ。でも、次はどこに行けばいいんだろう。お、かまど炭治郎。かまど炭治郎。私に任務を伝える。伝える。浅草より南南東に鬼の住む屋敷あり。潜入してこれを撃て。鬼の住む屋敷。As directed by his kasugai, Crow, Tanjiro heads southeast from Asakusa to a mansion infested with demons. On the way to his destination, he stumbles upon something unusual. There is Zenitsu. あれは…頼むよ、頼む頼む頼む、結婚してくれ。いつ死ぬかわからないんだ俺は。だから結婚してほしいというわけで。なんなんだ一体。
うん、そうか、わかった、なんとかするから。頼むよ、俺には君しかいないんだ。助けてくれ、結婚してくれ、お願い。何やってるんだ、道の真ん中で。その子は嫌がっているだろう。そしてスズメを困らせるな。あ、大福、お前は最終選別の時の、お前みたいな奴は知人に存在しない。知らん。あっただろうが、あっただろうが、お前の問題だよ、記憶力のさ。さあ、もう大丈夫です。安心して家へ帰ってください。はい、ありがとうございます。おい、お前邪魔すんじゃねえよ。その子は俺と結婚するんだ、俺のこと好きなんだから。いつ私があなたを好きだと言いましたか。具合が悪そうに道端でうずくまっていたから声をかけただけでしょ。俺のこと好きだから心配して声かけてくれたんじゃないの。私には結婚を約束した人がいますので絶対ありえません。Why isn't it so has zero game with the ladies? Maybe if you did born in Jamaica, you would have some gallus skills running through your veins. Come on, man, get up off the grounds and it's so beautiful, man. You look beautiful. Get up.責任取れよ。お前のせいで結婚できなかったんだから。なんか喋れよ。いいか、俺はもうすぐ死ぬ、次の仕事でだ。俺はな、ものすごく弱いんだぜ、なめるなよ。俺が結婚できるまでお前は俺を守れよな。俺の名はかまど炭治郎だ。そうかい、ごめんなさいね。俺は吾妻善一だよ、助けてくれよ炭治郎。助けてくれってなんだ。なんで善逸は剣士になった。なんでそんなに恥をさらすんだ。言い方ひどいだろう。女に騙されて借金したんだよ。借金を肩代わりしてくれたジジイが育てだったの。毎日毎日地獄の鍛錬だよ。死んだ方がマシだってくらいの。最終選別で死ねると思ったのにさ、運よく生き残るから未だに地獄の日々だぜ。あー、怖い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 。もうすぐ鬼に食われて死ぬんだ。生きたまま耳から脳髄を吸われて。いやーいやー、助けてー。どうしたんだ、大丈夫か。あひあひ。鬼が怖いっていう善逸の気持ちもわかるが、スズメを困らせたらダメだ。え、困ってた、スズメ。なんでわかるんだ。いや、善逸がずっとそんな風で仕事に行きたがらないし、女の子にすぐちょっかい出す上にいびきもうるさくて困ってるって言ってるぞ。チッ、言ってんの。鳥の言葉がわかるのかよ。うん、嘘だろ、俺を騙そうとしてるだろ。かー、駆け足駆け足、炭治郎善逸走れ、共に向かえ、次の場所まで走れ走れ、炭治郎善逸。ギャー、カラスが喋ってる。 That crow just sounds so hilarious when he talks. なんで、なんでそんなに Maybe it's me, I don't know, but I think he sounds funny. 善逸も南南島の屋敷に向かうところだったんだな。 the mansion inAlright, let's go straight. 俺たち共同で仕事するのかな。きっとそうだ。よろしくな。炭治郎はさ、カラスが喋ってることに疑問とか抱かないわけ？最初は驚いたけど、今は慣れたかな。なんで慣れるんだよ。カラスが喋ってんだぞ、おかしいだろう。でも話ができるって便利じゃないか。善逸もすぐになれるよ。そういう問題じゃねえよ。
Alright, cutscene number two.屋敷だ。ここが任務の場所なのか。ん？子供だ。どうしたんだろう。君たち、こんなところで何してるんだ。俺はかまど炭治郎、こっちは吾妻善逸。君たち名前は？正一とテル子。正一とテル子か、いい名前だ。教えてくれ、何かあったのか。ここは二人の家？違う。ここは化け物の家だ。清兄ちゃんが連れて行かれた。夜道を歩いていたら見たこともない化け物が現れて、俺たちには目もくれないで兄ちゃんだけこの家に入ったんだな。うん、二人で後をつけたのか。偉いぞ、頑張ったな。兄ちゃんの血の跡をたどったんだ、怪我したから。怪我？大丈夫だ、俺たちが悪い奴を倒して兄ちゃんを助ける。本当に？うん、きっと。炭治郎、なあ、この音何なんだ。気持ち悪い音、ずっと聞こえる。鼓か、これ。音なんて。鬼の声、屋敷の主か。善逸、行こう。でも今助けられるのは俺と善逸だけだ。そうか、わかった。いやー、なんだよ、なんでそんなアニャみたいな顔すんだよ。行くよ。無理強いするつもりはない。いくつもの鬼の匂い。一人だけじゃない。屋敷の中に複数の鬼がいる。Look at Zenitsu. Look at Zenitsu. Yo. 炭治郎。な、炭治郎。And the funny thing is, 守ってくれるよな。He's probably the best. 俺を守ってくれるよな。In terms of his fight, he's probably ちょっと申し訳ないが、前の戦いで俺はあばらと足が折れている。そして、まだそれが感知していない。だから…何をってんだよ、骨！折れじゃないよ、骨！折れてる炭治郎じゃ俺を守りきれないぜ！死んじまうぞ！どうすんだ、どうすんだ！死ぬよ、これ！死ぬ！善逸、静かにするんだ。お前は大丈夫だ。休めはよせよ！違うんだ。俺にはわかる。善逸はダメだ。いや、入ってきたらダメだ。お兄ちゃん、あの箱カリカリ音がして怖い。だからって置いてこられたら切ないぞ。あれは俺の命よりも大切なものなのに。あ、ごめん、尻が。
いや、俺たちが移動したのか。鼓の音に合わせて。お兄ちゃんと離れ離れにしてごめんな。でも、俺が必ず守るから。お兄ちゃんのことも、善逸が守るよ。大丈夫。うん。さあ、行こう。俺についてくるんだよ。Search the mansion. We have secret, 4 secrets to unlock. Alright, you know my style. What the hell? Okay. から異様な匂いがする。髪からかすかに鬼の匂いがする。Here we go. Don't know how we get that though. 屋敷の中のものを移動させる。これが屋敷の主の決起術か。鬼の匂いが強くなったぞ。匂いの濃さが強くなった。近づいてる。Alright, there's no way for me to get this down here. Demon has to change the room again, and I can't get the reward mission. Alright, let's just follow the scent. Let's go up here. Get the room changed again. Alright, check. Alright, we can get that one now. So, there's one there. And there's one in that room. Okay. Let's get this one first. Open this. Yes. Open. Yes. Alright.Demon is in this. Alright, let's run past it. Get the other Kimetsu points. Yes. In the room again. So we can get those two. 怖いか？大丈夫。Straight down in here. よし。
匂いの濃さが強くなった。近づいてる。Alright, I'm guessing the room may change. Oh, this is the last time. Wait, where's the thing? Oh. できそう。大丈夫だよね。ああ、大丈夫。だから離れないようにな。うん。小さい体で恐怖と戦っている。強い子だ、テルコ。Alright, good scene time. いくつかの匂いの中でもこの屋敷に染み付いたきつい匂いだ。かなり人を食ってる。こいつがこの屋敷の主。あいつらさえ、あいつらさえ邪魔しなければ忌々しいこの境界の縄張りで勝手な振る舞いを。おい、お前。俺は鬼殺隊階級水の塔鎌戸炭治郎だ。今からお前を斬る。俺が見つけたマレチの子供なのに。テリコ、畳が側面にある。部屋が回転したんだ。これがこの鬼の血鬼術。屋敷すべてが鬼の縄張り。なんだ、妙な匂いが迫ってくる。鬼じゃない。ちょっとずわしゃ。あ、イノスケ。虫め、右回転、消え失せろ。左回転、虫め、虫けらどもめ。だんだん分かってきたぞ。また部屋が変わった。でもどういうことだ。さっきのあの鬼は鼓を打っていないぞ。この屋敷は複数の鬼の匂いがする。別の鬼も鼓を持っているのか。大丈夫だから、俺の後ろにいるんだよ。うん。 Alright. いくつもの鬼の匂い。人が食い散らかされている。て、集中しろ。匂いを見失うな。匂いをたどって今度こそ倒せ。よし。この匂いは善逸だ。間違いない。ここを通ったんだ。まだ匂いが新しい。ついさっき通ったばかりだ。それに
テルコの兄ちゃんの匂いもする。よかった。二人一緒だぞ。善逸といるなら、一安心だ。善逸って、黄色の髪の？ああ。屋敷の前で泣き叫んでた人。ああ。大丈夫なのかな？大丈夫。善逸はああ見えてすごいんだ。俺は匂いでわかるから。だって、善逸は。死んでしまうぞ。これは死ぬ。炭治郎と離れちゃった。テルコ、テルコ、ダメダメダメ、大声出したらダメ。大声出して悪い奴に聞かれたら大変だよ。ちょっと外に出よう。なんで外に？自分だけ助かろうとしてるんですか？死ぬとかそういうことずっと言って恥ずかしくないですか？はっ。年下にすがりついて情けないと思わないんですか？あなたの腰の刀は一体何のためにあるんですか？すごい切れ味の言葉か。Okay, we get to play as Zenitsu. Awesome.So straight up, and then we're gonna turn left. Jesus! Nakaida! Nezumi! Kyuni dete kuru da yo, honto! Tanomu kara! Ochitsuite kudasai, Zenitsu-san. Ima! Fusuma ga! Kateni fusuma ga shimatta yo ne! Ne! Dare mo inai de sho? Inai no? Sore wa sore de kowai no yo!ダメだこの人、俺がしっかりしなくちゃ。ただ大群じゃないの。何かの予兆なの。死ぬ死ぬ死ぬ、間違いないじゃない。絶対死んじゃうんだ。誰か助けて。この人は本当にあの人の仲間なのかな。なんというか違うんだよな、安心感が。Word on unreliable. All right. すみません、善逸さん。ひゃー！うわー！合図をしてくれよ。話しかけるなら急に来ないでくれよ。心臓が口から丸み出るところだった。すみません。そうなっていたら、まさしくお前は人殺しだったぞ。わかるか。ただちょっと汗、息、震えがひどすぎて。なんだよ、俺は精一杯頑張ってるだろう。いや、申し訳ないんですけど、俺も不安になってくるので。いやだ、ごめんね。でもな、あんまり喋ったりしてると鬼とかにほら見つかるかもだろ。だから極力静かにした方がいいって思うの。俺はどう？はあ、え子供だ、舌触りが良さそうだ。ほらごらん、出たじゃない。ゼイツさん、
Remember, that's literally what he had said, that somebody's gonna eat his brain through his ears. Neteiru. Zenitsu-san? Mm-hmm. Ready. Killer. Bad man. But you know. Yes. To have her alter ego. Masaka, arigato, tasukatta yo. Kono on wa wasurenai yo. Konna tsuyoi nara saisho ni itoite yo. To, nani ka itta? Iya. Nan demo nai. Ikimashou ka. Un. Back to Tanjiro. Yeah. Alright. So we have one reward and then some Kimetsu points. Damn it. Zenitsu-tachi's smell is not going to stop. Probably, they were moved in the Tsuzumi. どこにいるんだろう。わからない。けど、うん？よし。善逸たちとは違う。この匂い、嗅いだ覚えがある。あの男だ。鼓の鬼と向かい合ってた時に乱入してきた剣士。
し、また飛ばされた。3日前からずっとこんな調子だ、畜生。こんな狭っ苦しい建物の中を進むのは得意じゃねえんだよ、俺は。Okay. We'll get to use Inosuke. Alright. ちょっとつもし、ちょっとつもし。なんでもいいから出てきやがれ。どんな奴が現れても、俺の餌食になるだけだ。誰でもいいからかかってきやがれ。ほう、これは生きのいい人間が来たものだ。Again.善逸の匂いもイノシシの匂いも感じなくなってしまった。鼓の鬼のいる方向は大体わかる。でも鼓のせいでなかなか先に進めない。あっ、鼓の音、また場所を変えられた。ん、これは人間の匂いだ。イノシシとは違う。怪我をしてるのか。血の匂いがする。でもこのちょっと今まで嗅いだことがない。大丈夫だ、俺がついてる。俺が絶対に守るから。この匂いはもしかしたら。急ごう。ここだ。血の匂いはここから漂ってきてる。お兄ちゃん、お兄ちゃん、テルコ、
人は。俺はかまど炭治郎。悪い鬼を倒しに来た。さあ、傷を見せて。一人でよく頑張ったな。ここで何があったか話せるか。化け物にさらわれて、そしたらどこからか別の化け物が来て、誰か俺を食うかって、それで体から鼓が生えているやつ、この鼓を落としたから、それを拾って叩いたら、鼓が生えているやつ、あいつか。あいつはマレチ、そんなことを言ってたが。かー、マレチとは珍しき血の持ち主である。あっ、お前も屋敷に入ってきてたのか。生き物の血には種類、系統がある。マレ血の中でもさらに数少ないもの、珍しき血であればあるほど鬼にはそのマレ血一人で50人100人人を食ったのと同じくらいの栄養がある。マレチは鬼のごちそうだ、大好物だ。俺はこの部屋を出る。落ち着いて、大丈夫だ。鬼を倒しに行ってくるから。いいか、テルコ。兄ちゃんは今本当に疲れているから、テルコが助けてやるんだぞ。俺が部屋を出たらすぐ鼓を打って移動しろ。今まで清がしてきたように、誰かが戸を開けようとしたり物音がしたら間髪を入れずに鼓を打って逃げるんだ。俺は必ず迎えに来る。二人の匂いをたどって、戸を開けるときは名前を呼ぶから、もう少しだけ頑張るんだ。できるな。偉い、強いな。行ってくる。叩いてくれ。強烈な匂い、鼓の鬼近いぞ。被害者を増やさないためにも鼓の鬼を撃つ。大丈夫、俺ならできる。よし、匂い間違いない、鼓の鬼がここにいる。いった。珠代さんに手当てをしてもらっているが、怪我は完治してない。その怪我が痛くて痛くてたまらない。俺はもう本当にずっと我慢してた。善逸を女の子から引き剥がした時も、
You'll be okay, Tanjiro. You'll be alright. Sniper Immortal is using you, so you're gonna kick some booty. Some demon booty. Alright. Here we go. Marechi. Marechi. Are sae kue 50人。いや100人分。Marechi の人間をもっと探して食うのだ。そうしたら小生はまた十二気づきに戻れる。見つけたぞ、スズミの鬼。虫けらが何度も何度も鬱陶しいぞ。Ouch. Easy. Easy. That's what we do, baby. Shibutoi mushi ga nigemari o tte. Kusso, imaimashi. Hayaku Marechi o kuwaneba naran to iu no ni. Tanjiro looks like I'm ready for drop down. Oh, shit.
ップ行け入れ周りの内側へ前へ心に入り込めよ。S baby S。小僧、答えろ。小生の決起術はすごいか。すごかった。でも人を殺したことは許さない。そうか。そうだ。血を取らなきゃ。こんなの作って、ユシロウさんは器用だ。あ、猫？あ、君が玉屋さんのところへ届けてくれるんだな。よしよし。これでよし。じゃ、おお！ユシロウさんの術で、泣くまで人の目には見えず、もう一度泣くと、また姿を消すと。成仏してください。テル子たちを探さないと。キヨシ、テル子、炭治郎さん、よく頑張ったぞ。さあ、外に。足は大丈夫か？はい。あ、善一と小一の匂いがする。外に出てるな。二人とも無事。血の匂いだ。オケ！ほら！刀を抜いて戦え！この弱味噌が！炭治郎、俺、守ったよ。お前が、これ、命より大事なものだって、言ってたから。これ以上俺の邪魔をするなら、お前ごと箱を串刺しにしてやる！やめろ！ああ？うわあ！音！頭骨割れてない？あ、あ、え、女、え、顔、なんだこら。俺の顔に文句でもあんのか。君の顔に文句はない。こじんまりしていて色白でいいんじゃないかと思う。殺すぞてめえ、かかってこい。
ダメだ、もうかかっていかない。おい、デコッパチ、俺の名を教えてやる。橋平伊之助だ、覚えておけ。どういう字を書くんだ。俺は読み書きができねえんだよ。名前はふんどしに書いてあるけど。うわっ、倒れた。多分脳震盪だ。俺が力いっぱい頭突きしたから。え、怖っ。炭治郎、頭から血も出てないし、どんだけ頭固いんだ。本当にありがとうございました。家までは自分たちで帰れます。ありがとう、炭治郎さん。ありがとうございました、炭治郎さん。善一さんもありがとうございました。翔一くん、俺を置いていっちゃうのかい。ダメだダメだダメだ、翔一くんは行っちゃダメだ。翔一くんは強いんだ。翔一くんに俺を守ってもらうんだ。翔一くんは嫌がってるだろう。俺を放っていかないで。いい加減にしろ。気をつけて。はい。うっ、起きた。勝負勝負。おら、おい、どこ行く。山を降りるんだよ。まだ勝負は終わってねえぞ。疲れてるだろ、いいから降りるぞ。はあ、俺は疲れてねえ、勝負だ。ゴルルー、山を降りろ、山を降りろ。ガー、さあついてこい、この私に。ガーガー。ほら、カスガイガラスもああ言ってるぞ。知るか、こいやデコッパじゃ。藤の花の家紋。ガー、休息休息。負傷につき完治するまで休息せよ。藤の花の家紋の家は前に鬼狩りに命を救われた一族。鬼狩りであれば無償で尽くす。え、休んでいいのか。俺今回怪我したまま鬼と戦ったけど。ケケケケケケって。すみません、あの、すみません。はい。あ、夜分に申し訳ありません。鬼狩り様でございますね。どうぞ。三人ともあばらが折れてるとはな。あばらよりコブがいて。ごめん。お前、俺に謝れよな。痛かったんだぞ。ボカスカボカスカ叩きやがって。謝れ。断る。謝れよ。断る。俺は慣れ合うために入隊したんじゃねえんだよ。じゃあ伊之助はどうして鬼殺隊に入ったんだ。ああ？何かきっかけはあるんだろう？鬼殺隊の隊員ってやつが俺の山の中に来やがったから、力比べして刀を奪ってやった。そしたら最終選別ってのがあることや、鬼の存在について聞いてよ。
それで伊之助は鬼殺隊に入ったのか。っていうか伊之助も俺と同じ山育ちなんだな。お前と一緒にすんなよ。俺には親も兄弟もいねえぜ。他の生き物との力、俺の唯一の楽しみだ。そうか、そうか。炭治郎、誰も聞かないから俺が聞くけどさ、鬼を連れているのはどういうことなんだ。善逸、分かっててかばってくれたんだな。善逸は本当にいいやつだな。ありがとう。お前、そんな褒めても仕方ねえぞ。俺は鼻が利くんだ。最初から分かってたよ。善逸が優しいのも強いのも。いや、強くはねえよ。ふざけんなよ。お前が翔一君を連れてくの邪魔したのは許してねえぞ。出てこよ。大丈夫だ。出たん。は、善逸、禰豆子は俺の。あっ、炭治郎、お前、いいゴミ分だな。え、こんな可愛い女の子連れて毎日ウキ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 旅してたんだな。俺の長二つを返せよ。俺はな、お前が毎日あのウフで女の子とイチャつくために頑張ったわけじゃない。そんなことのために俺は変なイノシシに殴られ蹴られたのか。善逸、落ち着け。どうしたんだ急に。鬼殺隊はな、お遊び気分で会えるところじゃねえ。お前のようなやつは粛清だよ、即職さ。そういや、俺の結婚を邪魔した罪と松竹を返した罪もあったな。即職さ、鬼殺隊よ、舐めるんじゃねえ。お前だけだ。全員やめろ。殺隊を舐めるた地獄行きだ。恨めしや。その後夜遅くまで俺は全員に責められた。何度も何度も。全員待ってくれ。何を言ってるのか俺にはわからないぞ。ああそうだろう、タマ。お前のようなやからに俺の気持ちは一生わからないだろうよ。返せ、結婚相手の女の子を返せ。俺の翔一君を返せよ。とにかく落ち着け。何をそんなに怒ってるんだ。お前の不実さに怒ってるんだ。そしてようやく善逸の興奮が収まって、俺は骨折と疲労の蓄積から少し熱を出した。父さんは体が弱いのにどうしてあんな雪の中で長い間舞いを舞えるの。息の仕方があるんだよ。どれだけ動いても疲れない息の仕方。禰豆子、汗をかいてる。そうか、熱が出て。それでありがとう。俺が心配で見てくれてたんだな。うん。それにしても
懐かしい夢だった。父さんがやっていた神楽、流れるように美しい舞。父さんの言葉。ねずこちゃん、善逸、いい加減にしないか。たんじろう。ねずこちゃんは炭治郎の妹、ねずこちゃんの兄が炭治郎。仲良くしよう、炭治郎。善逸、頼むからくっついてこないでくれ。そんなこと言うなよ、炭治郎。腹減った。失礼いたします。天ぷらはいかがですか？そう、衣のついたあれでございます。炭治郎、吾妻善逸、橋平伊之助、次なる任務を伝える。次の任務は北北東、北北東、北北東。明日の朝三人でなた雲山に向かえ、なた雲山に向かえ。せっかく傷が治ったのに。よっしゃ、任せろ。なた雲山、初めて聞く場所だ。いかがされましたか？今動かすことのできる柱は義勇様と忍様の、その二人をここに。かしこまりました。思っていた以上の戦いになるかもしれない。どうか気をつけておくれ、子供たち。Alright. Finally. Finish. Hey, not bad. We got an A this time. Not bad. And funny enough, we got S's for everything, and I got an A. No sense. It makes no sense. You know, Kami is now unlocked. New playable characters unlocked. Zenitsu and Inosuke. Boss here. Oh, alright guys, that was a really long chapter. If you made it to the end of the video, thanks for watching the video. Remember to drop a like, a comment, tell me what you think about the game, what you thought about this episode, and stay safe. Bless up. Sniper Immortal Gaming signing out.